matan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia. Joji Pascual, Mark Gaza, Corazon, Kenneth, Charmaine and Noah Lingat, John Paul Santiago, Simeon Simpao Jr., Gueco, Justin Baste, Ocampo, Sotomango, Castro, Dungca, Saplala, Magtoto family, Cora Mendoza, Juanita Turla, Kayanan family, Roniel and Ann, Gina and Benji, Laika and Henry, Randy and Les, Carmelito and Lucina, Nixon and Michelle Vergara, Narciso and Erlinda Vergara, Rolando and Lerma Sarmiento, Willie and Lorna Vergara, Brando and Jennifer Datu, Victor and Susana David, Rudy and Sylvia David, Mon and Julie Between, Lian and Chris Gibson, Pierre and Simon Between, Lydia Tayag, Boy Manabat, Roy and Remy Between, Mark, Jani, Sky Between, JJ, Charmaine, Emmanuel Between, Angelica, Agnes, Raymond Pabusta, Ronald, Rolando, Sinfrosa Fernandez, Francisco and Virginia Acordon, Roddy and Stella, Winifreda, Joe, Santiago, and Nerio Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry Liangco, Prince and Michelle Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, John John, Jolly, Javier, Melchor and Clarita David, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Jutz, Wilberto and Rosario Gozum, Juanito, Melissa, Jamie, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jade and Janela, Erwin and Erwina, Febrero family, Kim Mariano, Serrano and Cuenco family, Edwin Bailen, Sikat and Almario family, Veli and Lorna Steven Vesconde, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Cheryl Regara, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana and Anika Kayanan, Angelica Minaves, Rolly and Resi Manabat, Tess Nulud, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Avelina Salonga, John Benedict and Nina Salonga, Dominador and Say De Leon, Monri and Marijo Marquez, Constantine, Bless and Chris Opimwar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynaldo Giao, Winston, Jenna, Whaley, Midel, and Ashley Macy. Para king makapasubaling kayaduanan di Nicolas, Gemabel, Agnes, and Nida Dizon, Lian David, Victor and Renato Angeles, Louis, Dexter, Rainiel and Marie David, Jeff and Roxanne Gintu, Ofelia Mendoza, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Roselyn May Between, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Liza and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, TJ Castro, John Mark Aberde, Randolph Latorre, Mayor Dante Torres, Paulo Torres, Bosjo Mendoza, Ebner Eugene Gozum, Bobet and Lenny Cruz, Boy, Maria, Auring, Sila, Jose, Resi, Puring, Tess, Rolly, Juanito, Miguel Cruz, Sean, Carlen and Luan Dizon, Andrew Maninang, Roel and Katrina Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Minerva Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilio and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Tristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Jasmine and Bong Minaves, Romeo and Tess Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Francis Lasco, John, Gerard and Ian Lasco, Eduardo and Rosario Gilas, Chot and Robin Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Patricia Carreon, Eliza and Brian Datu, Maria Aurora Yuzon, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Boyet, Rexen and Roderick David, Agnes David, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Christopher and Rosalyn Bautista, Narding and Tirising Bautista, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang. Para king malagwang kapaldanan di Valencia Saplala, Paul Castro, Miguel David, Roel Nagit, Angeline Parico, Raul Lenny Gozum, Mario Carag, Desiree Sembrano, Jennifer Evangelista, Milagros Paguinto, Ronald Cristobal, Jonalyn Malari, Abigail Jara, Richard and Gilbert Ucuenco, Jenny Santos, Tubercio and Anastasia Magsino, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Epifania Liangco, Melchor, Reynaldo, James, John John, and Clarice David, Joe Tantenco, Lucia Flores, Adelaida Febrero, Marina Santos, Light Flores, Araceli Valerio, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Jose Castro, Lorenzo Alipio, Lani De Jesus, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Maria Teresa Pacatcatin, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Clarita Serrano, Romeo Lasco, Leticia Punzalan, Gabriel Ragonesi, Eda Beleti, Victor Manabat, Rita Tionco, Lucina Taruk, Estelita Sikat, Sian Carlo Bautista, Angelito Miguel, Tet Lapid, Nerita and Hermia Cangco, Jonalyn Regala, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parangao, Marina Osorio, Wenceslao Coñonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Enedina Bituin, Beata Coñonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilio Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Jose Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante, Arcel Gamboa, Mario and Andy Gatus. Para king kapayapan ding kaladua di Jose, Jesus, Yololia, Eduardo, Felisa, Corazon, Rodrigo, Priscila, Roque, Clara, Rosalinda, Santiago, Felicidad, Eduardo, Delfin, Maria, Carlos, Beatriz, Erlinda, Jose, Leonor, Benvenido, Jose, Guadalupe, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Nicolas, Esteria, Aldrin, Benfi, Lydia, Trinidad, Bartolome, Florencia, Reyes, Lorenzo, Juanita, Rodolfo, Segundina, Juan, Maria, Maximo, Joel, Anthony, Merceditas, Savina, Marcela, Pasita, Juana, Roberto, Carol, Felino, Oscar, Nicole, Jane, Father Alejandro Ocampo, Father Pantaleon Manalo, Felino Ocampo, Lorenzo, Francisco, Jose, Mercedes, Filemon, Gloria, Luciano, Corazon, Joel, Aloydia, Angel, Lourdes, Narciso, Benjamin, Aurea, Cecilia, Renato, Remedios, Hilario, Roel, Encarnacion, Amabel, Macario, Jacinto Junior, Seferino, Estrelita, Ramon, Remedios, Virgilio, Jose, Bioli, Angel Senior, Aster, Joey, Dino, Jessica, Andy, Miles, Carlos, Purita, Juanito, Apu Sinto, Apu Nene, Jose Layug, Norma, Rita, Manuel, Lydia, Raimundo, Dionisia, Ruben, Lourdes, Juana, Maribel, Roel, Alma, Nelson, Lydia, Tomas, Alfonso, Ramon, Jesus, Virginia, Atanasio, Marla, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Catalina, Pascual, Ricardo, Brian, Noel, Abelardo, Juan, Euholio, Macario Junior, Miguel, Pasensia, Cora, Nuring, Corazon, Jerry, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Catalina, Milagros, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Elvira, Pablo, Maria Luisa, Emil, Juanita, Rufina, Marieta, Orlando, Victoria, Felipe, Nicolas, Apolonia, Pablo, Hemerhilda, Herminia, Marivic, Antonia, Ising, Julian, Nicole, Carol, Oscar, Lina, Lito, Ben, Bening, Ipi, Agrifino, Boylet, Gilberto, Jerry, Diding, Maka, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Jose, Danilo, Edgar, Claire, Frances, Librada, Clarita, Ruding, Agustin, Erlinda, Melanio, Arcelia, Laurentino, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Jose, Apolonia, JC, Drens, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Chomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Marciano, Macario, Philip, Vincent, Paul, Christian, Felipe, Victor, Josefa, Severino, Victoria, Pablo, Karing, Glading, Maria, Roberto, Nemerato, Glenn, Benito, Juliana, Segundina, Francisco, Miguel, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Orito, Stein, Juan, Dominga, Tarcisio, Pedro, Salvador, Felisa, Isaias, Concorsia, Coronel, Macaria, Ernesto, Lorenzo, Josephine, Maria, Alex, Veronica, Carmelino Senior and Junior, Virginia, Jeremias, Mario, Demetria, Perlita, Emelita, Jennivel, Conrado Senior and Junior, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Tito, Lourdes, Bernardo, Aiden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Philo, Roman, Lusing, Aurelia, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonia, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirhilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Boy, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Oscar. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la minsan pa ring kekatamung kasalanan, pamagkulang king Dios at karing kaparang tau, anyaduan ing pakalulu ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Ginung Jesus, didinan mu ke ngan upayang makapagbayu karing kekeng sarili at bie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, parati mu keng ausan ban makapagsakripisyu kami para karing kapara ming tau, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, magsaya ka pauli na ning metung a palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. Mapibabatang Dios, matamle at mabagal keng magbayu pusu. Pagkaluban mu keng panahun makatalastas king degula na ning kekang lugud at pakalulu, at lubus nang papatanggal kekami ning Anak mung Jesus, king kayang pamailasat kamatayan. Kilalanan me kekami ing sarili mung Anak, at tanggapan mu kami king kekang kalukan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Misan aldo, kabang papastulan na lang Moises ding tupa at kambing ning katuangan nang i Jetro, a pari ning Midian, dela na la ring papastulan na lipat ning disyerto at miras ya king Horeb, ing bunduk ning Dios. At karin pepakit ya kang Moises ing anghel ning Ginu, antimong milalablab a api a manibatan libutad ning metung a tanaman a mababa. Apansin nang Moises king mitatau ya ing tanaman, dapot e ne man masisilab. Makapagmulala iti, ngana king lub na. Obat e ya masisilab ing tanaman kabang mitatau ne man? Lumapit ku pa mu at lawan ku. Inyang ikit ning Ginu ing lalapit ya i Moises, inaus ne ibat king milalablab a tanaman. Ngana, "Moises, Moises." "Nanu pu?" nganang mekibat Moises. Kanita ngana ning Dios, "E ka lalapit. Ilukas mu la ring sandalyas mu, uling sagradu ing gabun a tutukluan mu. Aku ing Dios ding makatau mu, ing Dios nang Abraham, Isaac, at Jacob." Tikpan nang Moises ing lupa na, uling tatakut neng lawan ing Dios. Kanita ngana ning Ginu, "Ikit ku nung makananu lang mipasakitan ding memalen kung Israelita karin Ehipto. Dimdam ku ing singsing da king gamat da ring babie kasakitan karela, at balu ku ing kasakitan a daralanan da. Inya tinipa ku ban iligtas ku la king gamat da ring tau Ehipto, at idala ku lang lual Ehipto king gabun a maluwalas at mataba nung nukarin labis-labis ing kabiayan." Nganang Moises, "Pota pung miras na ku karing Israelita at sabian ku karela, 'Ing Dios ding makatua yu, ya ing mitubud kanaku.' At nung sakaling ikutang da kanaku, nanu ing lagyu na, nanu mu pu ing ipakibat ku karela?" Ngana ning Dios kang Moises, "Aku itang Aku." At ngana pa ning Dios, "Sabian mu karela ini, ing Ginu, ing Dios ding makatua yu, ing Dios nang Abraham, Isaac, at Jacob, ya ing mitubud kanaku kekayu. Iti ya ing lagyu ku king kapilan man. Iti ya ing yaus dang lagyu kanaku ding sablang likas lahi agyang king paintungul." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Mabilug kung pangatau, purian me ing banal nang lagyu. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian. Sablang keya keka na pepanabang, e mu sana kakalingwan. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing sabla kung kasalanan, keyang patawaran, at pakayapan nang sabla kung kapanandaman. King kamatayan, kakabus na ku, ing lugud na't lunus, babie na kaku. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu darapat ya king dapat a matulid. Papanigan na la ring malulupig. Pepakilala na kang Moises ing kapagnasan na, at king balen nang Israel ding dapat nang pagmulalan. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Malunusan ya at malugud ing Ginu. E ya agad mimimua at mitmu yang pakalulu. E ya agad mimimua. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan ya sikan ing lugud na karetang ating takut king Ginu. Ikatamu ngan pu. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing taung Corinto. Kapatad, buri ku king e yu sa kakalingwan ing milyari karing makatwa tamu a tinuki kang Moises. Atyu la king lilung ning biga, at mekadalakit la ngan libutad ning dagat a malutu. King biga at king dagat la ngan mebinyag antimong talatuki nang Moises. Mengan la ngan king pamangan a espiritual, at minum la king batung espiritual a minantabe karela. At ing batung ita ya i Kristo. Dapot, e ya rin metula ing Dios karing keraklan karela. Inya mikalat-kalat la ring bangke ra king disyertu. Ngeni, reting bage, lisyun la para kekatamu, ban e tamu magnasa karing marawak a bage, antimo ing depat da. E kayu kailangan magreklamu, antimo ing depat da ring mapilan karela, at pete na la ning kamatayan. Mepalyari la reting sablang bage, ban maging lisyun la para karing aliwa, at misulat la bilang babala kekatamu. Uling mabibie tamu king panaun a malapit nang miwakasan. Itang taung mimisip king matatag ya talakad, kailangan yang mingat, magkang miragsa ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Painggulut ko karing kekong kasalanan, ngana ning Ginu, ing pamagari ning Dios malapit na. Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King oras a ita, dinatang la ring mapilan a tau at belita ra kang Jesus king pepapate na lang Pilato ring mapilan a tau Galilea, kabang mamampang lang ain king Dios. Ngana karela, isipan yu galang king maragul a kasalanan deting tau Galilea kesa karing aliwang tau karen, uling makanyan ing miras karela. Ali, sasabian ku kekayu, nung e kayu sumisi at painggulut karing kekayung kasalanan, mangamate kayu ngan kalupa ra. O reta naman taung walu katau mengamate, anyang mipatanan la king tori ning Siloe. Isipan yu galang king mas maragul a kasalanan kesa karing aliwang taung manuknangan Jerusalem. Ali la, dapot sasabian ku kekayu, nung e kayu sumisi at painggulut karing kekayung kasalanan, mate kayu naman kalupa ra. Kanita selita neng Jesus iting talimhaga, ngana, ating metung a taung ating tanaman a higera king ubasan na. Linawe ne iti nung atin yang bunga, oneng ala yang ikit. Anya sinabi na keng mamahala king ubasan, "Atlu na kung banuang pupunta keti at manintun bunga king tanaman a iti. Dapot ala kung akit. Kuturan mu ne, makaskup ne wali king ubasan." Dapot pekibat na ning mamahala, "E taya pa pu kukuturan king banuang iti, gambulan ke at dinan pataba. Nung mamunga ya king tutuking banua, lalung masanting. Nung ali ya, kanita ta ne kuturan." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Ngeni pung aldo a iti, fiesta ne pung San Jose. Anya ing kayang imahen, la muerte, ing kayang kamatayan, atyu ya pa pu keni. Pero nandin pung abak ing misa na. Papanitilian ta ne keni, ba ye pung akit. Metung ya pung maragul a kafiestan king parokya tamu, ing kapistahan nang San Jose. Kikilalanan taya pung kaduang patron ning Santiago Apostol Parish i San Jose. Nya, paburen taya pa mu pung keti, anggang yari na ing kayang kafiestan. Ing ebanghelyo tamu pu ngening Domingo, ibat ya kang San Lucas, chapter 13, verses 1 to 9. E taya pu pisasabian detang minunang bahagi ning ebanghelyo. Lawen taya mu pu itang talimhaga, tauling kuwentu na ning Ginu. Ating makitanaman higera king kayang ubasan, e ku pu balu nanu ing tanaman higera, pero siguru, atin yang bunga ita. Dintang ya ing makibandi, lalawe yang bunga, atlu nang banua, ala yang akit bunga. So, pututan me! Ngana ning hardinero, "Ay, ali ye pa mu pu. Ining banuang iti, gambulan ke, dinan keng pataba, baka sakaling mamunga ya." Ita pu ing kuwentu. Bali pu kanita, makanyan ku ugali. Sung ing tanaman, makaskup ne mu, e mamunga, pututan me. Istung reng anak, ala lang silbi, pututan la. Atin kung kakilala, atin yang anam a anak, ngana kanaku, "Amo," ngana, "atin na ke man pera. Pwede lang mag-aral maski nanung kursu dening anak ku. E ku balu obat e la bisang mag-aral. Ay, pututan ku no kanyan king last will and testament ku," ngana. Ku namang kilala, "Amo," ngana, "ining asawa ku, e magbayu," ngana, "pututan ku ne," ngana. "Saguli-saguli, nang pututan mu?" ngaku. "Ali, buri ku sabian, kawanyan ku ne," ngana. "Lime pa," ngaku, makanyan. Makanini ku pu panlalawe kanita. Anyang atin kung abasang metung a angaus kareta. Proverbs, keng Intsik. Ngana pu ning metung kasebian keng Intsik. E mu isipan mesayang ya ing bie mu, nung menaya ka, nung e mu asakup itang e mu sakup, nung e mu ikua ing e mu naman kailangan. Kaya pu, ulitan ke. Nanu nitang kasebian? Palage ku yang amanuanan ning Ginu. E mu isipan mesayang ya ing bie mu. Nung menaya ka, nung e mu asakup itang e mu naman sakup, nung e mu ikua itang e mu naman kailangan. Lawen tala pu tunggal-tunggal deta. Mumunan dili. E mu isipan mesayang ya ing bie mu, nung menaya ka. Ita mu pu kasi ngeni, agad tang mamaligwa e. Istung buri tamu agad-agad. Istung e tamu buri agad-agad. Istung nanung kailangan tamu, buri tamu agad-agad. Pero e pu makanyan pu pala ing bie maralas. Ing kaya king bie, kailangan ka pang manaya. Ing kaya bayu me akit ing kabaldugan na ning metung a bage, bayu me akit ing grasya na ning metung a bage, kailangan ka pa mung mabagal, maluat, manaya. So, e mu isipan mesayang ya ing bie mu nung menaya kang maluat. Atin ku pung kakaluguran, anggang ngeni pu manaya ya. Manaya yang luguran de ring familia na, manaya yang mika-boyfriend, manaya yang lugud da ring sarili nang anak. Metua ne pung kasing edad ku, e de pa rin luluguran ding familia na, anggang miras ya keng aliwang bansa, atyu ne karin, ala ya pang boyfriend anggang ngeni, entonces, ala ya pang anak. Anggang ngeni dugu, manaya ya. Kapilan pa mu tinext na ku, me-COVID ya. Kasakit pala amo ngana, ala kang kayabe king bie. Anggang ngeni manaya ya. E ku buring sabian kaya, e mu no panayan deng familia mu. Pepaburen da na ka keng aliwang bansa. Siguru, e ku balu. E mu no panayan, luguran da ka. E na ka manayang mikayasawa, atin na ka mu naman edad. Pasuelu na ka ken, atyu ka keng aliwang bansa, asasali mu ing buri mu, agagawa mu ing buri mu. E na ka manayang mikasariling anak. Matua na ka, siguradung e na ka mikaanak kapilan man. Ing e na pu akakit ning kakaluguran kung ini. Ing e na akakit. Di ba ne ing metung a obrang e na kabalu-balu, e na asahan, e na man pu, e na man planu ining obra na, pero ngeni pu ing obra na, maningat ya, tuturu yang anak a mangalati. Ing sana sabian ku kaya, "O, ini ing panalangin mu. Sisesen mu rening anak, mapalyaring e la keka, pero rening anak tuturing da kang anting sarili dang ima." E ka masuelu, ala kang anak, pero masuelu ka kareng lugud da ring anak a reni. So, ing bie mu e ya mesayang, atin kang anak, luluguran king obra mu ngeni. Atin ku rin pung kakaluguran, panaya neng magbayu ing asawa na for 17 years. Ibatan ne ing asawa na for 17 years, manaya yang magbayu ing asawa na. E ne buring lakuan, uling e no buring dagul ding anak nang alang tatang. After 17 years, migbayu ya pu ing asawa na. Oneng mapilan mung bulan, mete ya, kaybat nang migbayu. Tutu pin ata itang amanuan dang istung migbayu ka, malapit na kang mate. So, migbayu ya pu, megi yang maganaka ining asawa na, oneng tapin, 60, agad yang mete. Ali, ing kayausan, tandanan yu pu ini, potang makiasawa kayu, ing puntu ali naman para apagbayu me ing asawa mu. Aliwa pu ita ing puntu. Makiasawa kayu, ali para ibayu me ing asawa mu. Makiasawa kayu para manatili kang tapat king asawa mu. Nanu ya man, ninu ya man ing lunto king asawa mu. So, e yu isipan mesayang ya ing bie, uling menaya ka. Atin aliwang grasyang manaya para keka. Amen? Amen. Kadua, e mu isipan mesayang ya ing bie mu, nung e mu asakup itang e mu sakup. Ing sakup na ning ardinero keng ebanghelyo, sakup ne ing gambulan ne, ing dinan neng pataba ing tanaman. Pero e na sakup ing mamunga ya. Sakup ne ning Dios ita. E mu sasakupan ing e mu sakup. Pepagaral mu ring anak mu, dinagul la. Pero nanu lang klaseng lunto, anak, deng anak? E mu sakup ita. Ilang bala king bie ra. Ing Apung Ginu, yang bala karela. Ing papil mu mu, pagaral mu la, paragul mu la, tapos. Pasalamat na ka kanita. Nanung klaseng bie gawan da king bie da, e mu na sakup ita. Magumpisa na ning lungkut, potang pati bie ra, pakialaman mu, Potang talasawan na la, sasakupan mu pa. Ha? E pakarok kanita. E me sayang ing bie mu, nung e mu asakup itang e mu naman sakup. Amen? Amen. Katlu, e yu isipan mesayang ya ing bie yu, nung e yu ikua itang e mu naman kailangan. Natural. Ot isipan mung masayang ya ing bie mu, nung e mu naman ikua itang e mu naman kailangan. Ing kaya king bie, isipan tamu na kadakarakal kailangan. Kailangan tayung kotse, kailangan tayung maragul a bale, kailangan tayung masanting obra, kailangan tayung dakal a pera, kailangan dakal a pondo. Ay, ay, kailangan mu reta. Ot buri mung magulu ya ing bie mu. Ot buri mung mikakotse ka, kamaling diesel ngeni. Ot buri mung mikamaragul kang bale, pigaganakan me, makananu meng sesen, makananung palakuan deng ani ampong kaya. Ay, maswelu na ka nung nanung atyu keka. E mu na paninapan itang ala keka. E me sayang ing bie mu nung e mu ikua itang e mu naman kailangan. Maging kontentu ka nanung atyu keka ngeni. Amen? Amen. Okay. Tandanan yu reta. Apo, balu mu la. E me sayang ing bie mu nung akalinuan yu na. Nanu, nung e me sayang ing bie yu nung menaya kayu, nung e yu asakup itang e yu sakup, nung e yu ikua itang e yu naman kailangan. Amen? Amen. Tauling kwentu. Minsan pu ating metung a pari, akasalubung ne ing kaklase na anyang high school. At nepakalagu. "O, kumusta ka?" ngana. "Nanu nang milyari keka?" ngana. "Na, kumusta na ka?" ngana, makanyan. Ngana dugu ning babai, "Amo," ngana, "balu mu, 8 years na kung talasawa, anggang ngeni ala ku pang anak. Manaya ku't manalangin kung mikayanak," ngana ning babai. Ngana ning pari, "Ustung-ustu munta ku Roma. Karas ku karin panirik da kang kandila, maragul a kandila, ba kang mikayanak." So, migbabai la, mikawani la. Mibalik ne ibat Roma ing pari, mibalik keng parokya na, midistinu neng aliwang parokya. After 5 years, mikit lang pasibayu. "Father," ngana ning babai, "Father," ngana, "Father," ngana, "ay, kasuelo ku pu, manibat anyang mikit kata," ngana, "mika anak ku. Kaybat na nita, mika, nanu, mika kambal ku. Kaybat na nita, mika quadruplets ku. Kaybat na nita, mika sextuplets ku," ngana makanyan. "Ay, dikasante," ngana ning pari. "Uy, ni Father," ngana, "ureni ring pera. Mibalik ka Roma," ngana. "Ay, ali, e mu na ku man kailangan pasalamatan," ngana. "Liwa naman aku," ngana ning pari. "Ali pu, ali pu. Kuanan yu rin ing pera, mibalik ka Roma. Buri ku mu, paten me itang kandilang sinindi mu para kanaku. Ban kanita e na ku manganak," ngana. Ay, tidya ne nga pu. Ay, nako. Basta't manaya kayu pu, ing Apung Ginu, bendisyunan na kayu at bendisyunan. Ngana pu nitang kasabian king English, "They also serve who stand and wait." Amen. Ipasyag taya ngeni ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli lang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kakaluguran, dininan na katamung patakut ning Dios ban sumisi. Manalangin ta keya ban ibayu no ring palpikasala tang pusu, at gawan na lang malugud at masuyung pusu. Nga tamung manalangin keya, Ginu, mikadake ke sana king bunga ning pamanisi at pamibayung bie. Ulitan taya. Ginu, mikadake ke sana king bunga ning pamanisi at pamibayung bie. Para king Santa Iglesia Katolika, kapilan man sana e ya tuknang mamaus karing tau, balang sumisi at magbalik a lub, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikadake ke sana king bunga ning pamanisi at pamibayung bie. Para karing atyu king kayupayan, mumuna re sanang ipakit ing dalan papunta king pamagbalik lub, kapamilatan ning pamagbayu rang bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikadake ke sana king bunga ning pamanisi at pamibayung bie. Para karing daralan kasakitan, gamitan da sana ing karelang pamagdusa, anting pamikatago na ibat king Dios, ban sumisi at padalise king karelang bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikadake ke sana king bunga ning pamanisi at pamibayung bie. Para kekatamu ngan makatipun keti, maging tune sana ing kekatamung pamanisi, sasakup king sabla at malalam a darasnan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikadake ke sana king bunga ning pamanisi at pamibayung bie. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Joseph at Claire Ritis, i Willie at Baby Layug. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Jose Feliciano, Maricar Hustin Baste, Jesus Gueco, Jonah Logrosa, Kali Chander Mangahas, Nasnil Parico, Abigail Pangilinan, Dorothy Kialau, Joseph Estrella, Joseph Huco, Isaac Joseph Lennon, Jeremy Jet Serrano. Para pu king kapasalamatan da ri Toring at Telo Mendoza, para pu karing kaladua ra ri Encarnacion Villanueva, ampo i Jose Reyes. At para pu karing kekatamung media group, para karing sarili tang intention, tahimik tala ngening idaun king Dios. O Ibpa ming atsu banua, ing pamagbalik mi lub sumibul sana ibat king lugud mi keka, migit king nanumang uri ning pansariling kapakanan at takut. Yaduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, kapamilatan da ning grasya na niting sakripisyu, ike sanang manyawad kapatawaran, makasadya keng mamatawad king metung at metung, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios a mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Balang banua babie me kekami iting masayang panahun, ong nunu mi pagsadian ing pamamasusi king pamailasa't kamatayan at pamanyubling mebie, kambe ning mibayung pusu at kaisipan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding king Ukraine at Russia nung nukarin atin gera ngeni. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing kakanan mi king aldo-aldo, bie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ing pambilug a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, mumunan dili, megumpisa ne pu ing pamag-renovate king kekatamung museum. Metung ya pung maragul a proyektu na ning Fiesta Committee 2022, tututu la pung maayus ya ing kekatamung museum, at sana pu mayari ya bayu ing fiesta keng December, ban kanita akit ta ne ing mas malagung museum para kekatamu ngan pu. At pakipanalangin taya pu ing Fiesta Committee kaniting obra da pu. Ing pung kampana, another proyektu na ning Fiesta Committee, me-order ne pu, at sana datang ya bayu fiestang July. Dakal la pu planu reng Fiesta Committee ngening banuang a iti, so pakipanalangin tala pu at antabayanan tala. Metung pa pung proyektu da, mika mass wedding tamu ngening July. So, ausan ko pu renggang CWL, ampo reng aliwang organisasyun keti king kekatamung pisamban. Manintun lang parokyanus na miyayabe dapot e pa kasal, pakasal tala pung libre ngening daratang a Hunyo. Pakiayusan no pu reng papel yu, ban kanita pu reng anak yu, e la daragul illegitimate. Iustu ta ngan pu, pakasal tala ring e pa kasal keti king parokya. Mangutang ko pu opisina o karing CWL o maski karing aliwang organisasyun, nanung papel kailangan yu, ban kanita miyabe ko pu kaniting mass wedding. Pepakilala ku no pu reng kekatamung bayung PPC, maindak la pu, mitalaga la anting bayung PPC keng daratang a Domingo pu, alas 6 ning abak. Kanita yu lalung abalu ninu reng kekatamung bayung PPC officers. Masaya ku pung babalita kekayu, ing Santa Clara, memuklat ne pu. So, e ku balu, nung magmisa na karin, atin nang misa balang abak, balang alas 6 ning abak, king Santa Clara pu, memuklat ne mu rin pu. Paganaka ku rin pu, karetang anggang ating karu, retang ating imahen, ampon ating karu, pakisadya yu no pu, uling malamang atin tamung procession ngening daratang a malyaldo. Basta't atyu tamu pu king level 1, balaus neng balaus ing daratang a malyaldo. Pero istung minukyat tamung level number 2, aru, mibalik ta na naman. Pero pakisadya ta na la pu, malaus ing prosesyon, detang ating karu, pakisadya yu pu ring kekayung karu. Kaybat abanggit ku pu, papakumpisal ku balang Miyerkules, panupaya yu pu, ngening Miyerkules, e ku pu makalukluk para papangumpisal. Anyaduan ku pu ing kekong panalangin, sana pu panalangin yu ku. Medyu e ku masalese daramdaman ining mapilan a aldo pu. Pakipanalangin yu ku pu. At mayap a oras pu karing anak mekumpil nandin. Ing tutuking kumpil ken yang daratang a Sabadu, March 26, ya pung Dong, ya pung mangumpil, ing practice da pu e ya Lunes. Ulit ku, ing practice da reng anak e Lunes, nune Martes, March 22, 7:30 a.m. Okay ya pu ita? Nung ating katekistang makiramdam keni, ing practice da reng anak para keng daratang a Sabadung kumpil, e ya pu Lunes, nune Martes, March 22, 7:30 ning abak. Kaybat pu, ngening daratang a Biyernes, magumpisa na pu ing kumpanya karing local candidates. So, anti pung pamamendisyun karing kakandidatu tamung mayor keti kekatamu, ngeni pung Biyernes, alas 6 ning abak, atin yang misa i Tonton keti pu pisamban, kaybat i Boss Joe king Chapel Santa Ines, alas 7:30 ing misa na. Pakipanalangin tala pu reng anggang kandidatu tamu. Ita mu pu, dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. At para pu karing sabla tamung intention, lalung-lalu na pu karing Fiesta Committee, karing kandidatu tamu ngening Mayu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. San Jose, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Ala tang assignment. Ing assignment yu pu, manaya kayu. Okay? Manaya kayu. Nung ala yu pa i mister yu, panayan ye. Nung ala lu pa ring anak yu, panayan yu la. Nung ala yu pa ing date mu, panayan me. Okay? Salamat pu. At ing Ginung Dios, bendisyunan na kayu at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Salamat pu king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.